Башкорт әдәбиятында тәүгеләрдән булып әүлияләр темаһын күтәреп сыккан Лира Яхшыбаеваның иҗади уңышлары күптәрҙе һоҡландыра. Уның Мөжәүир хәҙрәт, Ғабдулла Сәйди китаптары халыҡтың ҡулынан төшмәгән иң уҡымлы баҫмалар. Был китаптарҙан һуң дини әҫәрҙәренең дауамы булып, Хәтирәләр, Табын әүлиәһе, һынауҙарҙан туҡылған яҙмыш әҫәрҙәре бер-бер артлы донъя күрҙе. Сибай ҡалаһының Тыуған яҡты өйрәнеү китапханаһына йыйылған халыҡ был юлы Лира Әхмәт Яхшыбаеваның сираттағы әҫәре Зәйнулла Ишан китабы менән танышты. Мин ошо ерҙән башлайым һүҙемде. Менә китаптың алағында бирелгән ул Ҡотоп заман, Ҡотоп Йыһан, силсиләгә ингән. Силсилә ул нимә ул? Мөхәммәт пәйғәмбәрҙән килгән ғилемдең менә буындан буынға күсә килеүе. Менә золотая цепочка силсилә тиҙәр инде. Бында менә иң һайлам, диндә иң бөйөк, иң затлы, Алла Тәғәлә һөйгән, Алла Тәғәлә яратҡан, ул күрһәткән кешеләр генә ингән. Һәм менә Мөхәммәт пәйғәмбәрҙән алып килгән силсиләлә беҙҙең Зәйнулла Ишанлы 33-нче буында тора. Менә беҙ бөтәбеҙ ҙә белергә тейешбеҙ. Беҙ бының менән ғорурланырға тейешбеҙ. Бик күп халыҡтарҙа менә был силсиләгә ингән, ундай башҡа ишан йәнәһелдәре юҡ. Башҡортса һәм рус телендә донъя күргән был китап күренекле дин әһеле, ишан, йәмәғәт эшмәкәре һәм мәғрифәтсе Зәйнулла Рәсүловтың тормошон һүрәтләй. Яҙыусының халыҡ араһынан мәғлүмәт йыйып, тарихи сығанаҡтарға, архив материалдарына таянып ижад иткән әҫәре үҙебеҙҙә генә түгел, башҡа халыҡтар араһында ла киң билдәлелек яулай. Силәбе өлкәһендә Расульевский чтение үткәрелә. Быйыл менә 7-нче тапҡыр үткәрелде. 7-нче тапҡыр Зәйнулла Ишан тураһында йыл һайын йыйылып һөйләшәләр, уның хеҙмәттәрен өйрәнәләр. Минең китапта инде унда әллә нимә һымаҡ күрәләр инде. Шул тиклем ҙурлайҙар, осрашыуға саҡыралар, презентацияларын үткәрәләр. Яҙыусының геройҙары халҡыбыҙҙың арҡа һөйәге булырҙай арҙаҡлы шәхестәр. Уның ижадында Зәйнулла Ишан кеүек әүлиәләребеҙ менән бер рәттән башҡорт телен фән кимәленә күтәргән бөйөк ғалим Ғәжәлил Кейекбаев, ҡаһарман яугир, Советтар Союзы геройы летчик Ҡотдос Латипов, социалистик хеҙмәт геройы Фахрызый Таһиров кеүек ил ағалары урын алған. Лира Яхшыбаева ыңғай күренештәр, яҡшы образдар аша китап уҡыусыларын тәрбиәләргә тырыша. Яҙыусы, ысынлап та, уҡытыусы, тәрбиәсе һәм әсә. Мәҫәлән, «Исемем Салауат булһын» китабы кескәйҙәр өсөн тәғәйенләнһә лә, ул ата-әсәләргә, олатай өләсәйҙәргә, уҡытыусылар өсөн дә фәһемле. Йыш ҡына Лира Әхмәтовна тураһында яҙылған фәнни мәҡәләләрҙе уҡығанда, уның тураһында әҙәбиәткә һуңлап килгән яҙыусы тигәнерәк һүҙҙәр әйтелә. Әммә беҙҙең хөрмәтле уҡытыусыбыҙ Ғәҙелә Мөдәррисовна әйткәнсә, ул бер ҙә һуңлап түгел, ә үҙ ваҡытында үҙенең темаһын булдырып, үҙенә рухи байлыҡ туплап, тулы әҙерлек менән килгән яҙыусыларҙың береһе һәм шунлыҡтан да моғайын уның әҙерлек осоро булмаған. Ниндәй генә әҫәрен алып ҡараһаҡ та, уның бөтә әҫәрҙәре лә шундай уҡымлы. Мәҫәлән, беренсе сыҡҡан «Һылыу ҡарағас» китабына тупланған повесть һәм хикәйәләр, йә булмаһа балалар өсөн яҙылған «Исемем Салауат булһын», йәки менә быйылғы йылда бик актуаль булған «Бөтәбеҙгә бер ер шары» китаптары, улар ысынлап та шундай уҡымлылар һәм әле Рәйсә Закирна әйтеп киткән Мөжәүир хәҙрәт тураһындағы китаптың иң уҡымлы башҡорт китабы статусына эйә булыуы ла был инде авторҙың тел үҙенсәлектәренең яҡшы булыуы, шыма телле булыуы менән бәйлелер һәм ниндәй генә бөйөк шәхесебеҙ тураһында яҙһаҡ та, әгәр ҙә авторҙың тел байлығы, йә булмаһа инде уҡыусыға аңлатып биреү һәләте юҡ икән, тимәк, беҙ быны улай уҡ ҡыҙыҡһыныу менән бәлки уҡымаған да булыр инек тип әйтергә мөмкиндер. Сөнки был әҫәрҙәрҙе, бына әле әйтелеп кителгән Мөжәүир хәҙрәт Ғабдулла Сәйди, Зәйнулла Ишан һәм Ғәжәлил Кейекбаев тураһындағы әҫәрҙәрҙе уҡығанда, беҙ уны бер тынала уҡып сығабыҙ дип әйтергә кәрәк, сөнки уларҙан айырыла алмайбыҙ һәм автор беҙҙе үҙенең артынан ул замандарға эйәртә һәм ошо бөйөк шәхестәребеҙ рухында беҙгә ҙур тәрбиә бирә. Лира Яхшыбаева тәүге хикәйәләрен һәм шиғырҙарын уҡыусы балаларҙы тәрбиәләү маҡсатында ғына яҙа башлай. Ул саҡтарҙа мәктәп эше, ғаилә мәшәҡәттәре, тәбиғәттән бирелгән яҙыусылыҡ талантын асыуға мөмкинлек тә бирмәгәндер бәлки.
Ә инде хаклы ялга сыккас, Лира Миңләхмәт кызы үзенең күңел түрендә йыйып йөргән уй-хисләренә иркенлек бирә. Мин хәзер менә 15 елдан ашу Язучылар союзы агзаһы булып торам. Гомер буе укытучы булып эшләнем бит инде, хаклы ялга сыккас яза башланым һәм шул арала 15 китап язып чыгардым. Уларның күптәре менә безнең ишандар, әүлияләр, дин әһелләре турасында һәм калгандары ла инде менә мәсәлән бөтәбезгә бер ер шары исемем Салават буһын дигән китаптарга ингән әсәрләрем уже дәреслектәргә инеп китте. 3-нче, 4-нче, 5-нче, 6-нче, 7-нче класстан дәреслектәрендә минем әсәрләр бар инде. Укучылар уны өйрәнәләр, биографиямды ла өйрәнәләр. Уларның бөтәһен Аллаһка шөкер тием инде. Һәм менә миңа язарга туры килде әүлияләр турасында. Мөҗәвир хәзрәттән башлангайны, Габдулла Сәйди Сабир хәзрәт, Әбиәлил Ишан, Әбиәлил Мулла, Гатаулла Ишан һәм ниһаят менә Зәйнулла Ишан турасында яздым инде. Ул әүлияләр йондызлыгын төзегән һымак хис иттем мин үземә. 12 әүлия һәм уртаһында иң якты йондыз Зәйнулла Ишан йондызы. Ул бөтәһен бергә бәйләп, оештырып тора, нур сәсеп тора инде. Ошо йондыз безнең халкыбызга гына түгел, бөтә планетага нур сәсеп тора һәм Ер шарын хаклай. Менә шундай идея алынган минең бөтә иҗадыма. Лира Яхшыбаева күренекле дин әһелләренең тормышын кыю рәвештә сагылдыра алуы менән әдәбиятыбызда аерым урын алып тора. Оның иҗадының йөзен тәүге әсәре Мөҗәвир хәзрәт повесе билдәләгәйне. Күптән түгел был әсәр тагы ла үзенә күрә бер батырлык булып сәхнәгә сыкты. Арслан Мүбәрәков исемендәге Сибай башкорт драма театры тамашасыга тәкъдим иткән Әүлия спектакле тәүге минуттардан ук игътибарды биләп ала. Ey Rabbim, ne хәлләргә әйтәйем икән ул? Хатыныма түдемлек бир, ай Rabbim. Спектакль бөтә кешеләрнең йөрәген тетрәндерде. Уйга халды. Ирекһездән күзләрдән яшьтәр атылып сыга. Менә төп рольдә башкаручы Мөҗәвир хәзрәт ролен башкаручы артист Урал дигән егетебез инде. Ул менә сәхнәлә шул тиклем образга иналды, хәтта бер сүз әйтмәй тора, ләкин кешеләр уны менә исеп итә инде. Тын алмай карайлар. Ул менә үзенең күз карашы, үзен тотышы һәм менән бөтә менә шул нимә әйтергә теләй шуны әйтә алды. Шуга өлгәште ул әйтә алды. Дини темага язу, оны сәхнәгә сыгару, тәрән белем, күңел сафлыгы, рухи кимәл талап итә. Күренекле язучы Лира Яхшыбаева. Ул Зәйнулла Ишанга түгел башка күп дин гыйлеме кешеләрен өйрәнгән, ул турында күп китаплар язган. Ул үзе дин юлында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ илсе бөтә мусулманга мотлак дип кушкан намаз, 5 намазды үтәп йөргән кеше Лира апай. Бөтә мусулманларга мотлак обязательно дип кушылган урадан тотып йөргән кеше. Хаж гамәлләрен үтәп кайткан кеше. Менә без кемдән үрнәк алырга тиешбез. Менә кем ул Зәйнулла Ишановның бөек дин галимебезнең дәвам итүчесе һәм уның фикердәше. Үкенескә күрә, дин тыелган замандарда Зәйнулла Рәсүлевтең исеме һәм эшмәкәрлеге турагында һөйләү тыела. Тик 1990 еллардан һуң гына уның биография һәм тормыш юлы өйрәнелә башлай. Гомерен педагогия хезмәтенә багышлаган укытучы Лира Яхшыбаева ла үзенең әсәре менән ошо юнәлештә был өлкәгә зур өлеш индерә. Лира Яхшыбаева, безнең Лира Хаҗия, без индекләп был нәмәләр аңлап, нигезләп шулай итеп асып, как беге менә кулланма һәм был китап була без дәврендә. Кулланма, дөрес кенә кулланма, аны һәм дә бер кадер итеп аңларга тиешбез, һәм дә аны зурлыгы тиеш. Үзе заманыбызга Аллаһ Таала шундый бина дәлил алып килеп иткерә, дәлил апарып тоташу өчен. Әлбәттә менә тегене без шатбыз, уныга үзе якта көчлек торган
бик күп атрафтарда Зайнулла Ишан хәзрәт турагында беләләр, ләкин фальсификация дигән нәмә паралар инде. Татарлар якта белем Поволжский ягындагы әүлия булган башкорт дигән хуҗа әйтмәйләр бөтенләй. Менә ошо китап сыгы белән дәлил белән аңлатып бистеге һәрбер тигәне хәрәкәт нөктә куелган инде. Монда үзебезнең башкорт әүлия без аның гаруланып йөргән кеше инде булырга тиеш. Китапның нашыл теге бер мәгънәһе, бер тигәне дәрәҗәһе шунда тора. Кешене кеше иткән рухи кыйммәт дип еш кабатлай мәгариф хезмәт ветераны Лира Яхшыбаева. Шуңа күрә лә уның һәр әсәре рухи камиллыкка ынтылыусы киң катлам укучыларга тәгаенләнә. Язучының алдагы көндәргә ниятләгән эшләре лә ошыга юнәлтелгән. Алдагы көндәрдә ниндәй пландар минең? Ошо темаларда әле дәвам итәм әле. Минең яза торган бар Шамигул хәлфә дигән безнең бер Мөҗәвид хәзрәттең замандашы, ул бөек шәхес, ишан, уның турында язарга кирәк инде. Гомумән минең темалар бар. Уларның бөтенен дә монда әйтеп тору булмай алдан, чөнки аны алдан кыскырган кәкүктең башы авырта дигән безнең мәкаль дә бар инде халкыбызда. Шуңа мин уларның бөтенен дә әйтә алмыйм. Алла Тәгалә гомер бирһен дим. Минең пландар, темалар бик күп.